Oh, strike. Strike, bro. Strike. Mantap. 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di channel Eki Pombo, channel seputar mancing cumi. Oke teman-teman, sekarang saya lagi ada di jalan. Seperti biasa, saya mau mancing cumi lagi. Tetap nonton terus video saya. Oke bro, sekarang sudah sampai di spot Poluhuta. Saya mau coba mancing di sini. Siapa tahu saja ada cuminya. Oke, kita coba mancing lagi di sini bro. Ini spot yang paling banyak babon. Jadi kita akan coba. Siapa tahu ada babonnya. Oke. Bismillah. Oke, coba. Oke, strike lo, strike. Oke, strike, mantap. Strike kecil. Oke, lumayan bro. Strike bro. Oke, lanjutkan. Lumayan. Akhirnya lemparan kedua bisa strike kok. Oke, strike lagi bro. Mantap bro. Oke, strike. Lumayan. Awas. Mantap. Mantap bro. Coba. Aduh. Oke, kita coba lagi. Siapa tahu ada.
Oke, strike lagi bro. Ini lumayan. Ini lumayan bro. Ini lumayan. Oke, mantap. Oke. Oke. Strike terus. Memang ini masih yang kecil. Oke, sudah 3 ekor bro. Oke bro, coba. Strike bro, strike bro. Besar besar ini. Strike bro. Babon bro. Span. Agak. Mantap. Babon bro. babon bro. Oke, lagi. Strike bro, strike. Mantap. Babon bro. Aduh, ada pelampung. Ada pelampung. Babon bro. Babon. Mantap.